Hey, soy Nena y quiero enseñaros todo el inglés que sé. Así que dale al botecito rojo, suscribiros al canal y a aprender. ¿Nos gusta o no? Todos los adultos tenemos obligaciones. Y en inglés tienen unos modal verbs que se usan para eso, pues para hablar de obligación. Ya sabéis lo que son modal verbs. Son verbos auxiliares que siempre van seguidos de un verb infinitive, de un infinitivo, sin el to. Y bueno, pues como son auxiliares, en una pregunta se pone antes del sujeto y así. Pero no vamos a entrar en la gramática de estos verbos, eso ya lo haremos otro día. Hoy lo que os voy a explicar es eso, los modal verbs que usamos para hablar de obligación. Al hablar de modal verbs de obligación, seguro que se os ha venido los que son a la cabeza. Los típicos son must y have to. Must y have to. Son modal verbs que en positivo significa que hay una obligación. Pero, ¿cuál es la diferencia entre must y have to? Pues a ver, los dos expresan obligación, que algo se debe hacer. Y en realidad, en muchos casos son intercambiables. Puedes usar tanto must como have to. Aunque, en teoría, la diferencia es que must es una obligación como más interna, como algo una obligación que tú tienes, que tú consideras que debes hacer, mientras que have to sería más externa. O sea, tienes que hacer algo, pero porque te obligan de fuera. O sea, la obligación viene de fuera, no es una obligación que te creas tú, por así decirlo. Pero sí que es verdad que después, en la vida real, la gente los intercambia y no sigue esta regla del todo. Eso sí, have to es el que se puede conjugar, porque el verbo have to, más que un modal verb, es un semi-modal verb, que eso es otra historia de la que hablaremos en otro momento también. Pero have to, must, no se puede conjugar. Siempre la palabra no cambia, que es lo que suele pasar con los modal verbs. Después tenemos los semi-modal verbs, y hay algunos pues que sí que te dejan conjugarlos más o menos. Pero en general el modal verb es una palabra que no cambia ni para tercera persona, ni para pasado, ni nada, es siempre lo mismo. Y eso pasaría con must. Must, I must, you must, she must, he must, siempre lo mismo. Mientras que have to lo tienes que conjugar. I have to, you have to, she has to, or he has to, we have to. Aquí la tercera persona sí que se conjuga. Y en pasado también se puede conjugar, que sería had to. Y como el have to se puede conjugar en pasado, si tenemos que hablar de una obligación en el pasado, siempre se usa have to. Ahí no usamos must. Porque como must no se puede cambiar, pues con have to nos queda mucho más claro. Si la obligación es para el presente, no sé qué me pasa hoy, se me traba la lengua. Si la obligación es para el presente, tanto must como have to te valen. Pero si va a ser para un pasado o un futuro, o se tiene que conjugar de alguna manera, entonces usamos have to en el pasado, had to en el futuro, will have to, ¿vale? Como have to es el que se puede conjugar, es el que usamos en otras conjugaciones que no sea el presente. Y para el presente da un poco igual usar uno u otro. ¿Ok? Vamos a ver unos ejemplos, ¿no? Por ejemplo, when do you have to get back to work? ¿Cuándo tienes que volver al trabajo? Tener que, obligación, cuando tienes que volver al trabajo. When do you have to get back to work? Y con must podría ser I must study harder to pass the exam. Tengo que estudiar o debo estudiar más duro, o tengo que estudiar más para aprobar el examen. ¿Veis? Aquí en estos ejemplos he seguido esta regla de when do you have to get back to work. Esta obligación es externa, no es una obligación que te pones tú en el trabajo, te obligan a ir. Pues si no, no obligarán a ir a trabajar, lo mismo no iba nadie. Mientras que I must study harder
esto es una obligación más interna, ¿no? O sea, yo soy la que considero que tengo esa obligación de hacer algo. Pero hay otro modal verb que también se usa para obligación, pero no es igual que must y have to. Es una obligación más débil. Must, have to es una obligación pues como más contundente, pero para una obligación algo más débil usaríamos should or shouldn't. Should or shouldn't es eso, pues o una obligación más débil o un consejo muy fuerte. Should, shouldn't se usa para dar consejo, pero a veces el consejo es tan fuerte que pasa a ser casi una obligación. O a veces también se usa como de manera educada, ¿vale? Cuando, por ejemplo, cuando vas al médico y el médico te dice lo que tienes que hacer, te está dando una obligación. Sí que es una obligación, pero claro, tampoco te da órdenes, pues para ser educado, en lugar de decir you have to or you must, lo que suelen usar es should, que en este caso pues también es obligación, ¿vale? Pero como más educado, más débil, un poco menos directo o menos contundente, no sé cómo explicarlo, pero ya me entendéis, ¿vale? O sea, should es una obligación un poquitín más débil. Pues eso, por ejemplo, te vas al médico, por lo que sea, y cuando acabas el médico te dice you should be more careful next time, or you'll get hurt. Deberías o tienes que tener más cuidado la próxima vez o te harás daño. You should be more careful. Should, aquí usan should porque, bueno, pues el médico no quiere darte órdenes, pero sí que es algo que tienes que hacer. O you shouldn't work until you feel better. No deberías trabajar o no debes trabajar hasta que te sientas mejor. ¿Vale? Lo podemos traducir de las dos maneras, como el deberías, que es más tipo consejo, o nosotros a lo mejor, el médico sí que te dice no tienes que hacer esto, no debes hacer lo otro, pues eso sería un should, algo más suave. Y se puede usar tanto en positivo como en negativo. You should be careful or you shouldn't work, ¿vale? Tanto en positivo como en negativo. Si es positivo es una obligación y si en negativo es como una prohibición, algo que no debes hacer. Esto es diferente a los verbos must y have to, porque must y have to hemos dicho que cuando es en positivo los dos y en presente, pues que los dos son intercambiables y se pueden usar en muchos contextos, da un poco igual usar uno que otro. Pero eso es en positivo. Bueno, buenas preguntas. Pero en negativo, ahí el significado cambia. Y si must y have to significan lo mismo en positivo, en negativo significan cosas bastante diferentes. Don't have to, que se conjuga, ¿no? Don't have to, si es I don't have to, you don't have to, pero she doesn't have to, o en el pasado she didn't have to. Pero don't have to lo que expresa es que no hay obligación, es la falta de obligación. O sea que algo no lo tienes que hacer, no debes hacerlo, pero si quieres hacerlo no pasa nada tampoco. A ver, por ejemplo, she doesn't have to work on Fridays. Ella no tiene que trabajar los viernes. A ver, no tiene que hacerlo, no es obligatorio. Si trabaja tampoco pasa nada. Si durante la semana le ha quedado cosas por hacer, pues a lo mejor va un viernes. Pero en realidad no tiene que hacerlo, no es obligatorio. She doesn't have to work on Fridays. O I know I don't have to help, but I want to. Sé que no tengo que ayudar, pero quiero. ¿Vale? Sé que no es una obligación, no es obligatorio, pero pues, como quiero hacerlo, pues lo hago. Pero este don't have to es la falta de obligación. Mientras que must en negativo, es una prohibición, es como una obligación negativa, o sea que es, pues eso, una prohibición.
No es que no haya obligación, es que se obliga a no hacer algo, ¿vale? Es eso, pues una prohibición, Por ejemplo, you mustn't smoke here. This is a hospital. No puedes fumar aquí, o no debes fumar aquí, o pues está prohibido fumar aquí. Esto es un hospital. You mustn't smoke here. You mustn't come in until everything is ready. She mustn't come in. ¿Qué pone? She mustn't come in until everything is ready. No puede entrar hasta que no esté todo listo. No puede entrar, o sea, prohibido. No se puede. No es que, bueno, no es obligatorio, pero si quieres lo haces. No, está prohibido, no se puede. Pues esos son los modal verbs of obligation. No son mucho, así que fácil de aprender. Tener cuidado con must y have to, que en positivo, lo mismo, pero en negativo, significan cosas diferentes. No como should y shouldn't, que aunque sea una obligación más débil, se puede usar en positivo y en negativo. Tendré que aprenderlo.